Guys, may laro ngayon ng ano guys, mga OMB FIBA. Ito na, Miasko. Good jump shot by Miasko. Ito na. Tuwan. Jimmy Polgarinas. Make a dribble. Pass to Amo. Amo, pass to Jimmy. Pass to Ramel. Ramel, make a jump. Yes! Puta, Ramel. This is a good jump shot by Bayonita. Regala in the layup. No good. Rebound by Tom Bisco. Bisco on the dribble. Pass to Bayonita. Bayonita humanap ng mapasahan. Make a drive. Pass to Bisco. Wala. Lost ball by Bisco. Tumakbo ba? Siyempre. Abaton. Ayusin nyo guys at maraming nanonood na Dito ka boy. mga icon. Bisco, pass to Miasko. Miasko on the dribble. Humanap ng mapasahan. Pass to David. David make a jump. No good. Jimmy Boy. Polgarinas make a jump. Basket. Beautiful basket by Jimmy Boy. Ang ganda ng tawa niya oh. Lagyan mo ng legend. Yes. Ups. Foul. The legend pala, the legend. Dito. Regala. Pass to Abaton. Abaton, pinukpok ang bola. Ipinasa kay Regala. Regala. Ijinam. No good. Rebound by lost ball. Bola sa Taga Norte. Guys, shout out nga pala guys sa mga OMB Burloloys. Guys, ito si Ramel guys, yung 3 pointers ng ano guys, the North. Intercept by Regala. Regala pass to Miasko. Miasko itinira. No good. Rebound by Romeo. Romeo ipinasa to Gibara. Gibara pass to Ramil. No good. Pass. Basket by legendary Jimmy Boy Polgarinas. Ang ganda ng takbo niya. Ayan, nakapukos guys. Abatun. Pass to David. David ipinasa kay Rini Boy. Rini Boy ipinilit. No good. Foul. Shout out tayo dyan sa mga nagtitinda ng tinapay. Si David ipinasa kay Abaton. Abaton pass to David. David itinira. Walang naawa. Foul. Foul by Romeo Amo. Ayusin nyo, maraming nanonood ng mga iconic. Yung huli ko tira. Porto score. Christopher ipinukpok ang bola. Pass to David. David umanap ng mapasahan. Pass to Abaton. Ibinalik kay David. David may planong tumira. Ipinasa kay Miasko. Ipinili up. No good. Okay. Lost ball by Bisco. David. Itinira ni David. No good. Rebound by Gibaras. Gibaras ipinukpok ang bola. Humanap ng mapasahan. Pass to Bayonita. Pass to intercept by Miasko. Sumabay ka pa. Yun o. Rene Boy Sita. Make a jump. Oo. Hindi, sa kanya yan. Ano yan? Local lang yan, yung binigay.
Huli! Lost ball. By David. Nagsusuper layup, walang ganyan. Oh, man. Sana yung Naglalakad sa ere, no? kamakapon na? Hindi na. Mamaya ilalive natin na yung mga highlights mo. Dito si Kuya Noel. Oo. Mula sa Petro, nilakad, 3 hakbang. Oo, kere. Oh, may sumabay pa. Huli, huli! Hindi lang nakakunan ng ano eh. Walang bumuga. Basket by Regala. Tabla ang score. Bayonita. Bayonita pass to Guevara. Guevara. May planong tumira. Tumira nga. Yes! Basket by Guevaras. Ganda ng takbo niya. Okay. David. Humanap ng mabasahan. Itinira nga ni Giba ni Amo. Lost ball by Amo. Salamat namin si Uy, uy! Tapos Paul. Wala tinapay. Ah. Sita. Pass to Nyasco. Nyasco on the dribble. Pass to Regala. Nyasco. Humanap ng mapapasahan. At itinira kay David. David. Oh, beautiful basket by Regala. Namidlagan niya, oh. Humok. Gibaras. Pass to Jimmy Pulga. Jimmy, pass to Regala. Regala ipinasa kay Asmo. Amo, basket. By Amo. Oh. Regala on the ball. All 6 ang score. Tabla. Regala, make a jump. No good. Rebound by Amo. Basket. Basket by Guevaras. 7-6 ang score. In favor of Panart. Panart. 7-6 in favor of Norte. Okay. Regala. Pass to David. David itinira. David nagpaplano na ititira. Tinira nga. Basket by David. Beautiful. Tabla yung score. All 7. All 7 ang score. Jimmy. On the legend. Yee! Foul. Foul by Toto Miasco. Madaya, videoan mo ah. Yes, sir. Para may ebidensya tayo na may papakita. All 7. Kapapako lang ng Diyos sa cross. Romeo. Huwag kayo mandadaya ng Pasto Gibara. Gibara humanap ng mapapapasahan. Nakabidyo yan. Pag kayo mandaya, yari kayo. Pasto Bisco. Bisco. May planong tumira. Tiromil. Gibara. No good. Rebound by Zita. Zita. Ano ba yan, guys? Jamie Boy. Legendary. Ipinasa kay Ramel. Pasto. Intercept by David. Okay. Beautiful by Kulang mo! Jamie Boy.
Bugas na intercept ni Amo. Amo to Ramil. Ramil on the dribble. Pass to Amo. To Bisco. Beautiful Bisco. Lamang lang isa. Basket by Regala. All eight. All eight. All eight ang score. Ang ganda ng laban, guys. Parang FIBA, guys, ng Yan ang lamang, parang hinibra at saka itong Hinibra at saka Tok Index. Meron o wala yan. Meron o Oo. wala. Amo, foul, foul. Dave, foul ka. Tumatawag na pa Bisco. Dati hindi ito tumatawag ng pole. Legendary. Itinira. Okay nga. No good. Rebound by Ramel. Ramel, tumi. Bugha na. Ah, putang ina. You know. Basket by Gibaras. Tira mo. Hey, ulang. All 9 ang score.